Mheshimiwa Manso ambe ũke amũkethye. Senator Manso, makofi jamani anapokuja. Mheshimiwa Manso nĩ mheshimiwa wa Makueni constituency na aĩ mambunge anu. Ĩla nesa kwona okĩlya kwoko nĩmũnengae mwanya ngamwĩkĩa chendi. Nĩw'o kana tiw'o? Ufalme wa mbinguni. Asante. Maitũ mwĩ aseo nthĩnĩ wa Mwĩai. Ĩĩ, twĩ aseo. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Kwa chief guest, Gavana Mutula ũla ũkĩte, athũkũmi ma Ngai onthe na kwaya. Nĩtwooka kũsupport wini, nũndũ wini nĩ kĩndũ kĩseo mũno na nĩ nzĩa ĩmwe ya ũtwaa ũvoo mũseo wa Ngai na nũtaa. Na ndyasya mwanake ũyũ mũnyanya wa Maima. Vile vile no mũnyanyae wa Sama, nĩwapromotie viasala wake mũno. Na ĩla walaunjia, ailaunji, aĩ chief guest kwake, na vamba ũtavanw'a nĩ pastor wa AIC, na avoyewa, na mũka wake, na ĩla twaendie harusinĩ yake, nĩ mwĩĩtu wa pastor wa AIC. Kwoou mwanake mũlũmu, na nũkwete family yake akalũmya na akatethya andũ aingĩ, na nĩwinĩaa andũ ma siasa. Takwa nĩwambinĩie wathi wanenge kula mbingĩ mũno, we Makueni constituency. Na ĩvinda ĩla twasile ĩkoani mũndũ wendaa kũvena family yake kĩtheka. Na ĩla twasindie ĩkoani, aina wathi waĩ mũseo mũno, wemba wĩ top of charts. Twaendie kotini. Kwoou mwanake ũsu nĩ mũseo mũno, Maima wĩ mũthokye kũkũ. Na nĩwendaa kanisanĩ. Weew'a aweta akũna syĩndũ syake na tumya kĩlungu kya ĩkũmi. Inabarikiwa. Na Ngai nũmũathimĩte mũno na nĩamũtaa nĩwĩw'aa. Ngai nũmũathimĩte mũno. Labda asilaa ĩkoani tweew'anie nde ya haramu na asya ti wa haramu. Andũ asu amya kĩla kĩtiele kyatiwa nũmbau kĩseinĩ nakyo nĩtumbĩte nevia. Nĩkwatya ĩmesĩie. Ĩndĩ nasya kana wini nĩ mũseo na Ngai nũũathimĩte na nĩwaendeea nginya ĩtunĩ. Wini ona wĩ kw'o ĩtunĩ, na ĩla twĩthi ĩtunĩ Ngai atũvikya kw'o, tũkaina. Kwondũ ũu, kwaya, mwĩw'e mwĩathimĩke mũno, na mũiendeea, na mũiyumya ũndũnĩ ũsu, na Ngai amũsũvĩa. Eka nasye, vaa vangĩ, Gavana Mutula, yu nĩnĩsĩ, nũndũ we nĩwoonete mbilioni tene kwenyu mũsyĩ. Kĩndũ kĩla kĩnene andũ meũkwendea, nĩmesĩ ndũkoya silingi wa Makueni. Na ndwĩĩtĩkĩla mbesa ya Makueni kũywa. Thĩna ũla mũnene, we nũnasukumie 80, 90 billion shillings syooka Makueni. Wana Kĩsyũlũ akakana mũno, e minista nginya esaete policy ya matangi wathi ũthea yuthi ũkuĩte tangi. Na tũone kĩla kĩnaendeeie serikalĩnĩ yo. Bob, kĩvĩla kĩmeasya mũyo kĩyĩtanĩw'a. Nĩkw'o kĩmeasya mũyo kĩyĩtanĩw'a. Na nĩtũũlika vo, lakini ndaũtavya syĩtwanĩ ya Yesũ Kristo, na Ngai ũla wa Ndaviti. Ila kaunti yaku na 200,000. Nũndũ kĩndũ kĩu kĩnthaa kĩilĩ, ũsu nĩwe mũyo ya siasa. Kwoou Mutula ndiũkũwishi nesa, na ndinĩsĩ nesa ki. O kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩbwesi nũkĩsũvĩa mũno kwa nzĩa mbingĩ katika serikali waku. Nakwa numĩte kũya Makueni. Na Makueni constituency, ila ndĩkũna kula 100,000. Na syonthe manambĩie nĩngae Mutula, nĩ syake. Yu kũũ Kĩbwesi syĩ mũndũ. Amen. Kĩla kũndũ kw'onthe Mutula nĩmakwĩtĩkĩlile, na nĩnĩsĩ ũkeka andũ ma Ngai nesa, na ũkaendeesya. Na wĩa wa senator nĩ kũsukuma mbesa ũndũ kuma national government, ila sya devolution, ikavika. Nakwa nũndũ nĩ wakili, na vaya mbunge ĩsu ya Senate, no mpaka nĩsũngĩane na Murkomen. Wenda kĩthimo kĩseo, mantha mũndũ ũsũngĩana na Murkomen. Na nĩ kwa mawakili. Kwoou ala angĩ nengĩ nĩtũmamanyĩsya mbola. Na nĩnĩsĩ Bob ve vandũ ũteete. Na nengĩ vau ũteete, nĩvatonya ũi nesa. Ndeana kũtea. Aĩ nĩwe mũseo katika ya mwisho. Na ndyasya kana no mpaka mbaĩ ya Mũkamba twĩnenge ndaĩa. Kĩĩ Mũtũa na ngavana Kĩvutha makwetye kĩĩ mauna. Kũũ kũmwe kwĩ UDA, kũũ kũngĩ kwĩ kyaũ? Azimio. Kũũ kũngĩ kwĩ Azimio. Azimio. Mũndũ ũsu aenda tau na nĩwĩw'aa, nĩwĩsĩ ũla voela mbiti yavikie vandũ yeethĩa nzĩa si. Ĩmwe yendete mataanĩsyonĩ ma nzĩa. Na weethĩa yendaa o nzĩa syonthe. Kwani no ũthi nzĩa syonthe? Mamwe va, nũndũ mũtongoi wa mbaĩ yitũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mamwe nĩmeũmũnenge ndaĩa nũndũ no wo maeete. Mamwe nĩmeũmũnenge ndaĩa. Na maĩtĩkĩla mathũkũme. Andũ manasembete vaa kwa Raila. Ĩtatambĩanĩsya Raila tene ĩtĩ mwĩsĩ. Kuma 2007. Meyũmĩangĩsye vau. Venthaa ve vavyũ mũno. Na imesa ũvathaũkĩwa kalata. Ĩla manasainĩie syĩndũ matesĩ masainĩie kyaũ. Kĩvĩla kya mbũmbo kĩĩsa ũtw'ĩka kya maaũ ana. nĩ maaũ atatũ. Kũmwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kũngĩ President Uhuru, na kũla kũngĩ Raila Odinga. Na vatingwa kũũ kũngĩ kwoneka vu. Ingĩ nĩ syana syĩke ata? Siatĩĩe. Kwoou maitembea wasiwasi, na nĩmatavya maendee, maendee, kani minĩva, mekũma melika. Asante, Mheshimiwa Maso.